Kamjencu pon jich ludźi, psyk, kory abo što. A ta mać praješe tych małych knefli, prajimy to wujej, witajemy toho wuja abo što. Is doch gar kein Onkel, is doch ein Opa. Za tych woběch hłosow. Krótko pozdźišo, tydźeń pozdźišo abo što, tež jo něhdźe měješe dźěła, ta wowka praješe, no haj, to běše pon, no te prašenje to bjez dźěłnosće. A ta, kada jo z dźěłom, jo pa, no jo, mě ně, ale ja se spokojom. No wam ta budźe dosahować, bo to sće tej rentner, ja běch 47, no. A to běch jenož te hłosy winanajske. No ja zase snadź tydźeń pozdźišo w nócnej słužbje. A ta žona praji: „Što, wy sće tu žur? Wy to sće jemo šikowane było a čmoło wosate.“ To, haj. Ale znajmjeńša ja sym to wšo přežiwił a my šli dohromady a